ini lebih kayak fitur Insta Story gak sih? Jadi ya ini lumayan berguna banget sih, kita gak usah capek-capek nge-cut 15 detik buat masukin Instagram. Nah ini cocok buat kalian yang suka Insta Story di Instagram, mantap. Ini salah satu fitur yang aku suka juga, dimana ini kita bisa temuin biasanya di iPhone 12 ya. Ini bisa di zoom juga sampai 10 kali. Ini adalah kamera depannya dengan format 2K 30 fps. Tapi di sini walaupun 30 fps sebenarnya masih smooth aja sih. Biasanya kan kalau HP sejutaan gitu kan kurang fps-nya, cuman ini oke sih.